Ekipa voleibol maskulinu Timor-Leste halakon Angola ho pontu 21 tutuir malu iha set dahuluk no daruak, ho totál pontu 42. Tuir observasaun Timor Post iha terrenu, jogadór na'in-rua husi ekipa Timor-Leste, Felisberto Faria ho númeru kamizola 1, no Noé Siqueira ho númeru kamizola 2, hasoru Teixeira Vos ho númeru kamizola 1, no Ruben Campos ho númeru kamizola 2, husi ekipa maskulinu Angola. Kompetisaun jogu voleibol praia maskulinu ne'e rasik hahú iha tuku 9 dadeer oras Timor-Leste, no iha set dahuluk, jogadór husi Timor-Leste marka uluk pontu 1 ba ekipa Angola, no jogu kontinua to'o joga set dahuluk no daruak remata, nune'e ekipa maskulinu Timor-Leste manán ho pontu 42 kontra ekipa maskulinu Angola, iha ámbitu jogu CPLP tinan 2025. Ba Timor Post, jogadór ekipa Timor-Leste Felisberto Faria espresa sentimentu kontente, tanba sira marka uluk manán iha jogu refere, nia espera, ho vitória ida-ne'e, bele haforsa liután iha jogu sira tuirmai. No ba oin, jogadór sira presiza treinu másimu, nune'e bele hadi'a liután sira-nia reforma iha jogu sira tuirmai, no sira rekoñese, se iha fallansu, liuliu iha servisu no símbolu bola, jogadór tenke iha mentalidade ne'ebé di'ak. Sente kontente, orgullu tanba halakon ona tim ida hodi tama ba semifinál, no espera katak jogu tuirmai ami sei manán tan hodi hetan tan jogu ne'ebé di'ak no lori netik medalla mai ita-nia rai doben Timor. Ita sei prepara tan, sei hadi'a tan jogu tuirmai, sei hadi'a servis tan, baku bola sira-ne'e, ohin fallansu iha servis, simu bola, fallansu barak. Mentál tanba primeira vez partisipa jogu este. Iha fasilidade di'ak, sufisiente. Sin, sin. Iha fatin hanesan, treinadór ekipa maskulinu Timor-Leste, Feliciano da Costa Soares hateten, importante tebes ba jogadór sira atu hatudu dixiplina iha kampu hodi hakat ba oin. Sente kontente tanba ida-ne'e pasu ida ba ita para bele hakat ba oin. Ne'ebé ba ami esperansa katak ba oin ami tenke hatudu buat ne'ebé mak di'ak. Garante katak ita bele ba iha be segundu faze tuirmai. Ne'e ba iha faze eliminatória kan paling apertadu hotu. Ne'ebé ba iha finál ka ou ba. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.